Di sini ada obat flu dan batuk dari Ultraflu Extra yang dapat membantu menangani masalah pada pernafasan. Ultraflu Extra ini terdiri dari berbagai macam kandungan, yaitu paracetamol, jenis obat analgesik yang bisa dipakai untuk menurunkan demam, phenylphenolamid HCI termasuk jenis dekongestan yang digunakan untuk mengobati sumbatan pada hidung yang berhubungan dengan alergi, dextrometorphan HBr ini untuk mengatasi batuk kering yang disertai flu, sedangkan chlorpheniramine maleate atau yang disebut CTM merupakan antihistamin yang memberikan efek samping mengantuk. Untuk indikasi manfaat atau kegunaannya untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Dan untuk kemasannya ini satu strip 4 kaplet saja. Dan untuk aturan pakainya yaitu dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun sehari 3 kali 1 tablet saja. Dan untuk efek sampingnya yaitu mengantuk, gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, takikardi, aritmia, mulut kering, palpitasi, retensi urin, penggunaan dosis besar dan jangka panjang menyebabkan kerusakan hati.